Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Рыԥсы ахьынӡаҭоу аҭакра рықәҵараз. Адепутатцәа алацәажәеит арҩашьыгатә маҭәашьарқәа зҭиуа рахьырхәра арӷәӷәара азҵаара. Афырхаҵа, аҵарауаҩ ииубилеи. Имҩаԥысит Владимир Анцупов игәаларшәара ахәылԥаз. Ачымазараҿ кыц СПИД иаҿагыланы ақәԥара, адунеи зегьтәи амш аламҭалазы имҩаԥган акциа. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи ауаҩы иԥсихика еилазго ахәшәқәеи рыҭира алмыршаразы апарламент аҿы иаԥҵоу акомиссиа аилатәара мҩаԥысит. Уи иалахәын Аԥсны азехьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аилатәараҿы иалацәажәан анаркотикатә маҭәашьарқәа рыларҵәареи рхархәареи рҿагыларазы азакәан арӷәӷәара шаҭаху атәы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Апарламент аҿы еиҿкаау изакәанымкәа анаркотикатә маҭәашьарқәа рыҭира алмыршаразы акомиссиа ахантәаҩы Дмитри Дбар иҳәеит, акомиссиа иахәҭаны ишаԥхьаӡоу азакәан арӷәӷәара. Ашьауӷатә ус иақәыршәаз ауаҩы иус аҵыхәтәанынӡа иӡбаны иара идыԥхьаӡало ахара ихигар шакәу. Иахьа ҳара иаҳҭахуп азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ргәаанагара ҳаҳарц, иахьазы иҟоу азакәан арӷәӷәара аҭаху иаҭахыму, ҳарҽеирақәа ахьалагалатәу ҳәа азгәеиҭеит Дмитри Дбар. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон, азакәан аиҭакрақәа шаҭаху, аха убри аан ишазхәыцтәу, иарбан хырхарҭоу иазылхтәу, иахьатәи аамҭазы иҟаҵатәу анаркотикатә маҭәашьарқәа рылазырҵәо раанкыларазы, иара уигьы данаанкылаха иҵахо ахара шырӷәӷәатәу. Иазгәаҭан, иахьазы анаркотикатә маҭәашьарқәа рылазырҵәо ауааԥсыра рганахьала иҟоу ашьауӷатә ус шыԥсыҽу, уи иаҳа ирӷәӷәазар алыҵшәақәа шыҟало. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба иҳәеит ишыҟоу афактқәа анаркотикатә маҭәашьарқәа рылазырҵәо абахҭа иҭаркыз абаандаҩы игәамбзиара иахҟьаны аҩныҟа дшоурыжьуа, уи игәы бзиахаанӡа ҳәа. Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Баҭал Агрба иҳәеит, анаркотикатә маҭәашьари арыжәтәи зыдкыланы амашьына аԥсҟы зку ауаа анааныркыло закәанла ирыдырҵо ахара шеиԥшу атәы, уи азҵаарагьы шахәаԥштәу. Иара иҳәеит, арҩашьыгатә маҭәашьар зыдкыланы аԥсҟы зку данаанкылаха, 12 000 мааҭ ахараԥса шишәо, убри аан иара амашьына ицҭатәу арҩашьыга ицәа иалазар, уи 15 мш ҳәа дышҭаркуа. Ари азҵааразы адепутатцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит, дара ирҳәеит ахараԥса акырӡа ишышьҭыхтәу, уи адагьы ашьауӷатә ус дшақәыршәатәу, ари азакәангьы даҽазнык аус шадулатәу. Адепутат Аслан Бжьаниа иколлегацәа ирыдигалеит ахшыҩзышьҭра арҭарц, анаркотикатә маҭәашьарқәа рыларҵәаразы ашьауӷатә ус иақәыршәаз аҭакра зықәҵаз ауаа аҵыхәтәанынӡа иахьырхәума, иахьатәи аамҭазы ирлахьынҵоу аилкаара. Иара урҭ хьыӡҳәала дырзааҭгылеит, урҭ аматериалқәа шьҭыхны ҳрыхәаԥшыроуп, иҳәеит Бжьаниа. Акомиссиа аилатәара алыҵшәақәа рыла зегьы еиҿҿакны ирыӡбеит изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи ауаҩы иԥсихика еилазго ахәшәқәа рыҭира алмыршаразы аусутә гәыԥ аԥҵазарц. Уаҟа иахәаԥшхоит анаркотикатә маҭәашьарқәа рылазырҵәо ауааԥсыра ахара шрыду анеилкааха, рыԥсы ахьынӡаҭоу абахҭа рҭакра азҵаарагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Изеиԥшроузеи иахьа Аахыҵ Уаԥстәыла аҳҭнықалақь Цхинвал абзазаратә ҭагылазаашьа? Ҳкорреспондентцәа аҭааны ирбеит Урыстәылатәи Афедерациа аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны идыргыло ахыбрақәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. 2008 шықәса рзы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа еилаҟәыбаса иқәырҵаз ақалақь фырхаҵа Цхинвал аҩныҵҟа имҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыбзоураны аҽаԥсахит. Шамахамзар, аибашьра ашьҭа шаанымхазгьы, уи ауаа ргәаҵаҿы наунагӡа ишаанхо иабаҟоуп ақалақь агәаны ибылны ишьҭоу ақырҭқәа ртанк. Аԥсны еиԥш Аахыҵ Уаԥстәылагьы ахархәара амоуп Урыстәылатәи аинвестициатә программа. Ақалақь иалсуа 130 мҩаду рҟынтә еиҭашьақәыргылоуп 50. Иԥсахуп аӡымҩангагақәа, ацрыҵцарҭақәа, агазмҩангагақәа. Сынтәатәи ашықәс нҵәаанӡа аинвестициатә программа иабзоураны ахархәарахь ирыҭахоит 67 хыбра. Ахыркәшарахь инеиуеит Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә университет аҟны изҿу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. 2008 шықәса рзы ауниверситет ахыбрақәа реиҳарак блит. 2018 шықәса рзы 700-ҩык астудентцәа здызкыло аҵараиурҭа аҟаҵара иақәхарџьхоит 600 миллион мааҭ. В рамках следующей инвестпрограммы у нас запланировано строительство двух автодорог. Это второй этап участка автодороги Гуфта-Квайса. Это автодорога Гром-Цинагар, это в Ленингорской зоне. В 18 году предусмотрено благоустройство 10 улиц в городе Цхинвал, трёх улиц в Ленингоре и четырёх улиц в посёлке Квайса вместе с заменой инженерных коммуникаций подземных. Также запланировано Строительство двух новых детских садов на 100 мест. Это в городе. Также запланирована замена подстанций нескольких в северной части города. Всего запланировано больше 25 объектов на 18-19 год. Ауниверситет аҿы ҳаныҟаз ишыԥсшьара мшызгьы, аусурақәа рцашьа гәеиҭон ареспублика Ахада Анатоли Бибилов. Цхинвал убасгьы аргылара иаҿуп ҳаамҭазтәи амедицинатә центр. Араҟа ҩаԥхьа Анатоли Бибилов ҳиқәшәеит. Иҟалаз уиоуп, иара есымчыбжьа игәеиҭоит аргыларатә усурақәа рцашьа. Амедицинатә центр аҿы иҟалоит ахәыҷтәы хәышәтәырҭа, аԥҟарҭа, ахшараиурҭа ҟаҵаны иалгахьеит. Ахәышәтәырҭа иҩнадыргыло амыругақәа ааргахьеит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцҵоуп Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿгьы. Сергеи Гаглоев иажәақәа рыла, ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа аусурақәа хыркәшахоит. Ахәаԥшцәа раԥхьа ирбараны иҟоуп Коста Хетагуров ипоема «Фатима» ала иқәыргылоу аспектакль. Даур Инаԥшьба, Ирина Аршба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Италиа ашәҟәы иҭагалоуп Аԥсны адипломатиатә хаҭарнакра. Абри атәы ажурналистцәа иреиҳәеит Аԥснытәыҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа Италиатәи ақалақь Бари имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟны. Ҭаниа иажәақәа рыла, Италиа иҟоу Аԥсны адипломатиатә хаҭарнакра аусурақәа мҩаԥнагалоит Европатәи аидгыла атәылақәа рҿгьы. Ари ахаҭарнакра адипломатиатә функциақәа азынагӡом, избанзар Италиа Аԥсны ахьыԥшымра азханамҵац. Ахаҭарнакра хыдаратәла знапы иану Европатәи аидгылаҿы инхо Аԥснытәыла ауаа рзинқәа рыхьчара, иара убас аԥсуа-италиа жәларқәа реизыҟазаашьақәа рыҿиароуп ҳәа азгәеиҭеит Кан Ҭаниа. Сынтәа 70 шықәса ҵуеит еицырдыруа аҭоурыхҭҵааҩы, Аԥсны афырхаҵа Владимир Анцупов диижьҭеи. Уи инамаданы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит Владимир Анцупов изку агәаларшәаратә хәылԥазы. Ахәылԥазы рхы аладырхәит аҭоурыхҭҵааҩ аус ицызуаз, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ивагылан ицеибашьуаз иҩызцәа, иқәлацәа, ауниверситет алекторцәеи астудентцәеи. Еизаз иргәаладыршәеит Владимир Анцупов инысымҩаҿы иалкааз ахҭысқәа. Владимир Анцупов диит Литватәи СССР 1947 шықәсазы аруаҩ иҭаацәараҿы. Қәҿиарала далгоит Москватәи Суворов ихьӡ зху арратә ҵараиурҭа. 1968 шықәса инаркны Аԥсныҟа нхара диасуеит, дагьҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Қәҿиарала далгоит аҭоурыхтә факультет. Владимир Анцупов аҭоурыхҭҵаара адыррақәа ркандидатразы адиссертациа ихьчоит, анаҩс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аусура далагоит. Иҟазшьа иалацәажәоз зегьы иазгәарҭон еснагь дышҭынчыз, мыцхәы ацәажәара бзиа шимбоз, аха ииҳәоз ажәақәа амчи аҵак дуи шрымаз. Абри ахаҵа аԥсуак иаԥхьа дгылар ҳәа дшәаны дыԥсуазшәа, зегь раԥхьа агылара иҭахым. Ари иаҭахуп агәаӷьра, иаҭахуп ахаҵара, иаҭахуп аԥхьа иргыланы аԥсадгьыл апату ақәҵара. Даԥсуаӡамкәан, даԥсуаӡамкәан абри ахаҵа ирлаиршоз, еиликаауаз, гәык-ԥсыкала дшазнеиуаз зегьы ҳзыҳәан еталон ҳасабла иԥхьаӡартә иҟан. Аҭоурыхҭҵаара адагьы, Владимир Анцупов аиқәԥаратә спорт хкқәа рҿы иман аихьӡарақәа, абокс азы аспорт азҟазеи каратэ азы амаҟа еиқәаҵәеи дрыԥсахахьан. Аибашьра ҟалаанӡа иара инструкторс даман иҷыдоу архәҭа. Анаҩс аибашьра ианалага, Мрагыларатәи афронт аҿы арратә гәыԥқәа реиҿкааҩцәа дреиуан. Иара аӷа диашәарыцон есымша. Идеологиатә ӷас дыԥхьаӡаны дрыман ақырҭцәа. Уи иаанагон аԥсуа политикатә ҭагылазаашьа иҭҵааны иман, дырҿагылаҩын есымша. Иара идыруан еибашьрада ҳшеилымгоз. Ицеибашьуаз иҩызцәа иазгәарҭон, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла идыррақәа шырацәаз, имаз аинтеллект ҳаракы ихы ишаирхәоз. Владимир Анцупов дҭан ԥхынҷкәынмза 14, 1932 шықәсазы Лаҭа ақыҭан ақырҭцәа иҭадырхаз авертолиот. Аиԥылара ихы алаирхәеит Владимир Анцупов имаҭа. Иара ицәажәараҿы иазгәеиҭеит иабду ихьӡ акамыршәразы илшо шыҟаиҵо. Аҵыхәтәангьы еизаз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит, иабду ас еиԥш иҟоу ажәаԥхақәа рыла дахьыргәаладыршәо азы. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр адирекциеи асахьаркыратә хеилаки аҳәамҭа ҟарҵеит атеатр асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиор хада Валери Ақаҩба актиорцәа гәыԥҩык иманы Владикавказ имҩаԥысуаз афестиваль ахь дцеит. Убри алагьы иқәдыргылараны иҟаз аспектакльқәа аҟәырхра акәхеит ҳәа. Убри аан афестиваль аҿы Ақаҩба испектакль «Шьапыла иреиӷьу» ҳәа иалкаан. Аԥсуа драматә театр аҟны иҟалаз аимак зыхҟьаз аилкаара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Аԥҵара 20 инаркны 27-нӡа Нхыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысуан ҳәаа змам «Асцена» захьӡыз жәларбжьаратәи атеатртә фестиваль. Уахь официалла ааԥхьара аман Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа иқәлыргылахьаз аспектакль «Бернарда Альба лыҩны» ҳәа азгәарҭон ҳатеатр адирекциеи асахьаркыратә хеилаки иҟарҵаз аҳәамҭаҿы. Лаԥшь гәакьа, ҳарҭ зегьы амла ҳҽаҳаргарыма? Илҭахқәоу ижәбома? Нхыҵ Уаԥстәыла акультура аминистрра аҟынтәи иааз ааԥхьараҿы хаҭала ҳазлацәажәо аспектакль акәын зыхьӡ ҳәаз, аха аҵыхәтәан аспектакль атруппа уахь рцара залмыршахеит. Атеатр асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиор Валери Ақаҩба ари ахҭыс аниаҳа, афестиваль аиҿкааҩцәа рахь иҟаиҵаз аҳәарала, аспектакль «Бернарда Альба лыҩны» ԥсахын иара иқәыргыламҭа «Шьапыла» захьӡыз ала ҳәа азгәарҭеит ҳатеатр аусзуҩцәа имҩаԥыргаз абрифинг аҿы. Ҳҳәынҭқарратә театр аҿы ҳара иҳамоуп, иахьӡузеи, ақьабзқәа, ажәытә аахыс ҳабацәа ахьӡуп, нас, атеатр аԥхьа ауасхыр шьҭазҵаз иааргоз ақьабз. Аиқәшаҳаҭра, аибаҳаҭырра, атеатр аиҟәымшара, абри аҭагылазаашьа ҳадгылаҩуп ҳаргьы. Избанзар, 85 шықәса зхыҵуа абри аԥсуа ҳәынҭқарра аҿы иҳамоу акультуратә хәышҭаара ҳәа иҳамоу аиҩшара дарбанызаалак аӡәгьы азин имаӡам. Аиҳабыра роума, аиҵбыра роума, атеатр иахагылоу роума. Абри аиҟәшарахь ахы хеит. Ари ахҭыс заҳаз Аԥсны акультура аминистрра анапхгара ирыӡбеит Нхыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысраны иҟаз жәларбжьаратәи атеатртә фестиваль аԥсуа театр зынӡаск ахы аланамырхәырц. Аха атеатр аусзуҩцәа изларҳәо ала, арежиссиор Валери Ақаҩба уи дазымӡырҩӡакәа итруппа иманы ддәықәлеит. Уи алагьы дара ражәақәа рыла, урҭ амшқәа рзы атеатр имҩаԥнагараны иҟаз аспектакльқәа аҟәырхыр акәхеит. Убри аан аспектакль «Шьапыла» аҟны ихәмаруа актиор Кьасоу Ҳагба иҳәоит, Нхыҵ Кавказ имҩаԥысраны иҟаз афестиваль ахь хаҭала ааԥхьара шиоухьаз арежиссиор Валери Ақаҩба мызқәак раԥхьагьы. Азныказы дақәшаҳаҭымхаӡеит, аха аҵыхәтәан мап изымкит, азгәеиҭоит иара. Нас иаҳҳәап, даҽа спектакльк ргар рҭахызар, ирымгози, дрымцози? Уа ҩымз ҵуеит икнаҳауп Ақаҩба испектакль афишақәа, апрограммақәа, альбомқәа ҭрыжьит. Уи Урыстәылеи дареи еиқәшаҳаҭны иҟарҵеит. Ну, абри зегьы цәажәахас ихаҟарҵаз сыздыруам. Рыламыс иамазаат иҟазҵаз зегьы, уи изхаҟарҵо, изхаҟарҵазгьы ушьҭа хәыҷык еилыскаауеит сара, аха уи нас иҵегь хәыҷык ҳнаскьар, иҵегь аатәозар акәхап. Ус шакәугьы, аԥсуа театр аспектакль Владикавказ имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атеатртә фестиваль «Ҳәаа змам асцена» адагьы Нальчик имҩаԥысуаз афестиваль «Аладатәи асценаҿгьы» иқәгылеит. Ҩ-фестивальк рҟынтәи аҳамҭақәа рыманы иааит. Актәи аҿы иранашьахеит ихадоу аҳамҭақәа руак иреиӷьу актиортә ансамбль ҳәа адиплом. Аҩбатәи аҿы ихадоу аҳамҭа акәын иреиӷьу аспектакль алкаара, уаҟагьы актәи аҭыԥ аԥсуа театр атруппа ианашьахеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 1 аспид иаҿагыланы ақәԥара иамшуп. Ари амш иазку акциақәа еиҿыркаауеит адунеи зегьы еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа рҿы. Иахьа аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥгаз акциа рҽаладырхәит ҳкорреспондентцәагьы. Аспид иаҿагыланы ақәԥаразы амш ахықәкыс иамоуп ари ачымазара зцәа иалоу ауаа рхыԥхьаӡара аилкаара, насгьы иара иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз ауаа ргәаларшәара. Адунеи зегь аҿы амедицинатә еилакқәа имҩаԥыргоит ауаҩы ичымазара ашьақәыргылара иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа. Ари акциа мҩаԥысуеит Аҟәа хымш рыҩныҵҟа. Агәаҳәара змоу зегьы акциа рҽаладырхәырц рылшоит. Зшьы азҭаз ауаҩы ианализ аҭак иоуеит 15 минуҭ рыла. Имҩаԥысуа акциа ҳәаақәа ирҭагӡаны аҿкчымазарақәа, аспид, агепатит ахкқәа уҳәа ауаҩы ицәа ишалоу анеилкааха, ишьа даҽазныкгьы иаҳа инарҭбааны иахьгәарҭо алабораториахь ддәықәырҵоит. В дальнейшем становится к нам на учет этот пациент. Иҷыдоу алабораториаҿ диагноз шьақәырӷәӷәахаз анаҩс ичымазара маҿиарц ахәшәқәа ирҭалоит. Иаҳҳәап, агепатитқәа руак С ҳәа изышьҭоу ишьа иалеижьҭеи рацәак мҵуазар, иара ахәышәтәра ауеит. Еиҳа ихьанҭоу аспид чымазара акәзар, иара иԥсы ҭанаҵы ижәша ахәшәқәа изылырҩаауеит. Арҭ ахәшәқәа ауаҩы иммунитет дырӷәӷәоит, игәабзиара иацхраауеит. Насгьы аспид зшьа иалоу ауаҩы изхымз ишьа аиҭалароуп, игәабзиара дацклаԥшуазароуп. Аспид змоу зцәа Аԥсшәа зтәым аҳәса ракәзар, ианаамҭоу ахәшәқәа рыдкылара иалагар, дара рыхшара ргәы бзианы ииуеит, ан лчымазара асаби иахь ииасӡом. Который, попадая в кровь человека, снижает иммунитет. Аҳақьым хаҭа иазгәалҭеит, аспид зыхьуа ауаҩы 5-6 шықәса рыҩныҵҟа ицәа иалоу ачымазара ахы шинамырдыруа. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа иара идирхьыр алшоит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Иара убасгьы ачымазаҩ иммунитет еиҳа-еиҳа ирԥсыҽуеит. Аҿк чымазарақәа ирхыԥхьаӡало аспид, агепатит Б, С, ауаҩы ицәа иалоу иаламу аилкаара иазку акциа мҩаԥысуеит хәыда-ԥсада иахьеи уаҵәи ацәатә-венерологиатә диспансер аҿы. Аҵыхәтәантәи амш ԥхынгәымзак азы ақалақь агәы асааҭ ахьыкнаҳау аҵаҟа акциа хыркәшахоит. Акциа аиҿкааҩцәа ацәатә-венерологиатә диспансер аусзуҩцәа рмашьына аҩныҵҟа агәаҳәара змоу зегьы ршьа арҭарц рылшоит. Аспид чымазара аҵыхәтәанынтә изхәышәтәуа, иахьа уажәраанӡагьы амедицинаҿы аӡәгьы изымхәыцӡац. Аха зцәа иалоу ианаамҭоу еиликаар, иара ихы дацхраар илшоит. Уи аилкааразы анализ аҭалатәуп. Уи азы ацхыраара ду ҟарҵоит абас еиԥш иҟоу акциақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» ахәбатәи аномер. Аҭыжьымҭа ҿыц ианылеит еиҳарак Нхыҵ Кавказтәи ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа реиҭагақәа. Иаарласны ажурнал аномер ҿыц аԥхьаҩцәа рнапаҿы ироуеит. Аԥсуа литературатә ԥсҭазаараҿы иҟалеит ахҭыс бзиа. Ажурнал «Алашара» ахәбатәи аномер ишынеизаку, маҷӡак акәымзар, ирызкуп ҳашьцәа, абазақәа, ачерқьесцәа, аҟараҷқәа, ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа, ражәеинраалақәа, ражәабжьқәа, рыстатиақәа. Ҳаԥсуа журнал шәара ибзиаӡаны ижәдыруеит, атрадициа бзиаӡақәа амоуп, избанзар, акырынтә Нхыҵ Кавказ ҳашьцәа рҩымҭақәа аԥсшәахь еиҭаганы ажурнал аҿы уаанӡагьы иркьыԥхьхьан. Ҳаргьы убри инацҵаны, ҳжурнал аҿы рҩымҭақәа еиҭаганы аԥсшәахьы ианаҳҵеит. Уаҟа рҩымҭақәа ануп, иаҳҳәап, еицырдыруа абаза поетцәа, аҟарачы шәҟәыҩҩцәа Микаил Ҷкәытоу, Қьрым Мхцы, Лариса Шабзухова уҳәа жәлар рпоетцәа. Иаарласны ажурнал ахәбатәи аномер арҭ аиҭага ссирқәа анҵаны ҳаԥхьаҩцәа рнапаҿы ироуеит хараӡа имгакәа. Уи ҳара ҳзыҳәа инасыԥуп. Уаҵәы асааҭ 18 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны имҩаԥысраны иҟоуп Dance Music захьӡу аконцерт. Иахьа имҩаԥысит аконцерт аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Dance Music аконцерт аҳәаақәа ирҭагӡаны амузыка абзиабаҩцәа рзы рбаҩхатәра аадырԥшлоит афортепиано аҟны ихәмаруа Нинель Бжьаниаԥҳаи Гәлиза Аҩӡԥҳаи. Урҭ рдует иахьӡуп Пиано Дуо. Иара убас аконцерт иалахәуп аҳәынҭқарратә камератә оркестр. Уи напхгара иҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Давид Терзиан. Иазгәаҭатәуп ари аконцерт рҽаладырхәырц ишааз еиуеиԥшым амузыкатә инструментқәа рҟны ихәмаруа Шәачантәи 13-ҩык амузыкантцәа. Аконцерт апрограмма инақәыршәаны инагӡахоит еицырдыруа акомпозиторцәа рырҿиамҭақәа. Ҵыԥхтәигьы ҳамоуп, аҿыцгьы апрограмма ацҳҵеит. Уа иҟоуп Бизе Кармен, латиноамерикантәи музыка. Рыԥхьа аклассика ҳарҳәоит. Нас хәыҷы-хәыҷла аклассика ҳашнеиуа, џьазгьы ҳамоуп. Ҿыц музыка аԥсуа композитор Петров, аԥсуа аркәашага иҟоуп. Хачатуриан лезгинка ыҟоуп иҿыцны. Аконцерт алахәылацәа ааԥсарак ҟамҵакәа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит. Уаҵәы рҟазара иазҿлымҳан арахь имҩахыҵуа уи гәахәарыла ирыдыркыларц. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 6-8, ҽынла 14-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит. Абзиараз.